Икӗ эрнене яхӑн республикӑра ҫумӑр ҫуманччӗ. Синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх, пирӗн пата Хура тинӗс ҫывӑхӗнчи циклон килме пултарать. Уйрӑмах республикӑн хӗвеланӑҫ районӗсенче ҫумӑр ытларах ҫӑвӗ. Унта пӗр эрнере пӗр тӑваткал метр ҫине 20 литр шыв ӳкме пултарӗ. Ҫуллахи шӑрӑхра ҫумӑр хӑш вырӑнта ҫӑвассине татӑклӑн калама ҫук. Пӗр ялта хӗвел пӑхнӑ хушӑра тепринче ҫумӑр чашлаттарма пултарать. Ӗнерпе паян вырӑн-вырӑнпа ҫунӑ та вӑл. Йӑрансем хушшинче шыв пухӑничченех нӳрӗк ӳкнӗ районсем те пур. Улатӑрта вара ҫумӑр ҫеҫ мар, пӑрҫаран пысӑк пӑр ҫуса иртсе кайнӑ. Аслати авӑтса ҫиҫӗм ҫиҫсе ҫӑвакан ҫумӑр паян Шӑмӑршӑ тата Патӑрьел районӗсенче пулассине палӑртаҫҫӗ синоптиксем. Ҫумӑр ҫӑвать пулин те унчченхи пек ҫанталӑк тӑрук сивӗтмӗ. Ҫӗртмен ҫирӗмӗшӗнче вара антициклон килӗ, 30 градус шӑрӑх тӑрӗ.